Oh, dali, dali. Go. Wow, good job. Oh, gilid, Ses. Gilid, gilid. Gavin, tulak mo daw siya. Gavin, tulak mo. Tidak po ako. Ang lakas si Atina. Ah, si Gavin na daw, Ses. Tulak mo. Kaya mo ah. May biko. May bilo. Go, go, go. Faster. Faster. It's faster. Go faster, Gavin. Faster. Hindi niya kaya. Ayan, nilain mo, Gavin. Galing naman ang baby ko talaga. Ay, sus man. Tina, ay, princess dito, gilid. Silad. Silad. Hindi yan. Dito? Silad. Nagulat ako. Okay na.